Bazalwane, ngomso about the importance of numbers, amen, in the Bible, amen. Ugqibela kwethu ke besithetha ngokubaleka Talk, we kwamanani. touched many things Sabamba here, into ezininzi. And I believe we are all blessed Ndiyakholwa ukuthi sikelelekile by the ministry that I've done here last week, Wednesday. Ngenkonzo endiyenzileyo apha kule So, mpheleyo. If I can touch again some few things that I shared here last Ubana week. Singabamba nje izinto ebendabelane nazo We will ngani remember. ebepheleyo. We will remember when I was talking about the numbers in the Bible. Sizokhumbula ke xa ndithetha ngamanani eBhayibhileni. Amen. I explained some few things Ndacacisa into ezimbalwa that an essential key to understanding God's word. Isitixo esibalulekileyo ke ukuqonda. Key eyona nto ibalulekileyo. Eyona nto ibalulekileyo. Amen. Ekuqondeni ilizwi likaThixo and its design nokwenziwa kwayo is through the meaning of biblical numbers. Iphake eBhayibhileni kwamanani eBhayibhile. Amen. Amen. Their connection, their Unxulumano connections. lwayo. Amen. So it will make you to understand numbers. Iza kwenza uqonde amanani anga. When we search them out Xa siwaphengululayo and understand them, siwaqonde reveal the handiwork of God. Ityhila ke amandla nomsebenzi kaThixo. Amen. Reveal the handiwork of God. So Bonakalisa you will umsebenzi see that kaThixo. Every time we start, we started from number 1 up to number 3. Ukuze siqala ke kunumber 1 yotsho It's only we see the work of God. Sibona umsebenzi kaThixo. Amen. Especially when I was touching number 3. Kakhulu ke ngube sibambe unumber 3. Amen. You were so excited. Benivuya. Amen. Praise God. Amen. So we end on number 3. Siphele kunumber 3. Amen. So tonight Namhlanje ebusuku we are starting on number 4. Siqala kunumber 4. Igama lenkosi malibongwe. Amen. Now, the number 4 Unumber 4 lo is the creation number. Linani lendalo. Amen. Amen. It is the creation number. Linani lendalo. Praise God. Amen. It has special reference to the earth. Izekeliswe kakhulu ke ngokomhlaba. Amen. Ibhekisela ngokukhethekileyo emhlabeni. Xa sisitsho ke ngesiXhosa esifakelayo. Amen. It has special reference to the earth. Ibhekiselwa kakhulu ke apha emhlabeni. Amen. Tsotsela yona cassette la movie. Okay. On the fourth day, yeah, Ngosuku lesine the creation of material things was completed. Indalo ke yezinto eziphathekayo nezibande ebambekayo zadalwa Amen. zagqitywa. Praise God. On Amen. the fourth day, Ngosuku lwesine on Genesis chapter 1, kuGenesis chapter 1 verses number 19 iverse ngu-19 up to 22. Amen. There are four directions. Zine ke imikhombandlela. Amen. Amen. We have four directions. That one, Genesis 1, verse 19, we'll read it at home. Amen. Uzayifunda ekhaya. Amen. There are four directions. Kukho imikhombandlela emine. Number one, Eyokuqala north, phezulu east, ngekhohlo south, and west. Ezantsi nasewest. Amen. Amen. God gave Jacob uThixo wanika uYakobi a promise. Isithembiso. You will spread out uza konwenisa to the west phaa ewest and to the east naphaa east and to the north naphaa phezulu and to the south. Nasezantsi. Amen. Amen. Now it's four directions. Zine ezinemikhombandlela. Amen. We found four directions in the Bible. Sifumana imikhombandlela emine. So we found that on the book of Genesis, chapter number 28, verse 14. Sifumana We phaa can kwincwadi read it, yendalo bazalwane. Amen. 28 Verses number 14. Amen. Praise God. Hallelujah. Oh, nantsiko umama uzonceda mos esiXhoseni. Yeah. Sange mnikeze imic umama pha. Amen. Praise God. Amen. Oyifumene andifundele. 28 verse 14. Yes. Also your descendants shall be as the dust of the earth. You shall spread abroad to the west and the east, to the north and the south, and in you and in your Amen. seed. And to the south, because there are four directions. Kuba mini imikhombandlela. And we found it in the Bible. Sifumane apha eBhayibhileni. Praise God. Amen. Khandiphe ke mother kuwe. Imbewu yakho ibe njengothuli lomhlaba, uphangalale usinge entshonalanga nasempumalanga nasentla nasezantsi, zisikelelwe ngawe nangembewu yakho zonke izizwe. Engasentla nangasezantsi. Amen. So those are the four directions that we found in the word of God. Lena ke imikhombandlela emine esiyifumanayo apha ezwini kaThixo. Another one, Eyesibini, there are four seasons kukho amaxesha amane. enyakeni. That's good. Enyakeni. You are doing good. Amen. We have spring, Sine spring, intwasahlobo. Spring, twasahlobo, summer, ihlobo, autumn inkwindla and winter. Nobusika. Amen. Praise God. There are four seasons. Mane ke lamaxesha. Amen. Amen. And to everything Kuyo yonke into there is a season. Kukho ixesha layo. We found it in the book of Ecclesiastes 3 verse 1. Amen. Siyayifumana incwadi It says in yeNtshumayeli. everything Kuyo yonke into there is a season. Kukho ixesha. Amen. Amen. Let's go to Genesis 8 verse 22. Genesis 8 verse number 22. Amen. 8:22. Yes. While the earth remains, seed time and harvest, cold and heat, winter and summer, and day and night shall not cease. Amen. You will find everything in the Bible, bazalwane. Ufumana yonke into eBhayibhileni. Yabo, now uyayifumana, even you found the seasons. Ufumana namaxesha. Amen. All the four seasons. Onke amaxesha We amane. also found in the word of God. Because remember we said number 4 Khumbula sithe inani le is the number, is the creation number. Linani lendalo. Now I'm showing you the creation. Ndinibonisa indalo. Amen. In numbers. Yamanani, emananini. Amen. Praise God. Ngicela siXhoseni, mother. Amen. Verse 22. Uthabathela apha ngayo yonke imihla ihlabathi akuyi kuphela ukuhlwayela nokuvuna, ukubanda nobushushu, ihlobo nobusika, imini nobusuku. Amen. Yava ihlobo nobusika ziyavela. Which is the season. Yabona, you'll find everything in the Bible, man, bazalwane. Uzofumana yonke into eBhayibhileni. Amen. Amen. All the answers are in the word of God. Zonke iimpendulo zisezwini When you likaThixo. look around, Xa ujonga pha, everything that you see, yonke into oyibonayo you'll find it in the word of God. Uzoyibona. Things that are going to happen next year, Into ezizawukwenzeka kulo they are nyaka already in the Bible. sezilapha eBhayibhileni. Amen. Amen. He changes times and seasons. Utshintsha amaxesha. Amen. Amen. And season. Nesizini. That's our God. NguThixo wethu He lo. changed times Utshintsha amaxesha and season. nesizini. Praise God. Amen. That is the God that we serve. NguThixo esimkhonzayo We lo. found that in the book of Daniel, chapter number 2, Siyayifumana phaa kwincwadi kaDaniyeli chapter ngu-2 verse 21. Verse ngu-21. Let's read Psalm 74, verse 17. Let's read Psalm 74, verse 17. Masifunde incwadi yendumiso 74 verse 17. Praise God. Nguwe owamisa yonke imida yehlabathi, ihlobo nobusika, nguwe owazibumbayo ezo zinto. Hey, you have fixed all the boundaries of the earth. You have made summer and winter. You have made summer and winter. Wenze ke ubusika. Amen. Nohlobo. Praise God. Amen. So God have made summer and winter. UThixo ke wenze uhlobo nobusika. He created all the four seasons. Wazidala zonke lamaxesha. Amen. Amen. You see, most now Ngiyabona ngoku that everything was made by the hands of God. uba yonke lento lena Amen. yenziwe zizandla zikaThixo. So there is no way that we can leave God. Akho nto ke uthi Never. ungamshiya uThixo. They can try to take us out from church, Bangazama usikhuphe but we'll enkonzweni. remain in God. Sizawuhlala kuThixo. There are four kinds of soil. Kukho ke imihlaba eyahlukileyo emine. There are four kinds of soil. Kukho imihlaba Iindidi zemihlaba. Iindidi zemihlaba emine. Amen. There are four kinds of the soil Kukho ke iindidi ezine zemihlaba according to the Bible. eBhayibhileni. Amen. Amen. Zingaphi? Zine. Praise God. In the parable. Pha ngokomzekeliso. Amen. Number 1, Okokuqala, wayside. Ngasendleleni, oh ngasendleleni, stony ngasematyeni, elulwalweni, elulwalweni, thorny ukhula and the good umhlaba olungileyo. Praise God. We found it that on the book of Luke 8 verse 4 to 8. Amen. Amen. You'll read it at home. Matthew 13 verse 3 up to 9. Amen. Then it will tell you about those that there are four kinds of soil in the Kukho ke parable. Imihlaba Amen. emine. Sinendidi zine esizifumanayo kulaa mzekeliso. So there are four kinds of the soil in the parable. Zine indidi. We found it in that book. Zomhlaba. Uzozifumana phaa xa uyifundayo zoyi-four. Amen. And then there are four gospels. Kukho ke ivangeli Hey, ezine. hey, hey. Uyayibona uba siyafofoza namhlanje. Amen. Which give the life of our Lord upon earth. Ezinikeza ngobomi boThixo wethu apha eMzantsi emhlabeni. It's Matthew, Mark, Luke, and John. NguMateyu, uLuka, uJohn, uMarko. I'm done with number 4. Ndigqibile ke ngunumber 4. Somebody say amen. Mntu makathi amen. Shout hallelujah. Mntu makathi hallelujah. Amen. Let's continue and go to number 5. Masiye kunumber 5. Number 5. Unumber 5. The number 5 Unumber 5 is the significance of God's grace. Amen. Ngabuza apha kumamaneli usewuzo. Amen. Singathi ichaza okanye iveza ukubaleka kobaba lukaThixo. Significance is the importance, but significance kukumela imele ubabalo likaThixo. Oh, Praise God. Imele ubabalo lukaThixo. The pillars of the outer court. Iintsika ezizi ngaphandle. Amen. Iintsika zentendelezo yomnquba. Outer court, tendelezo yomnquba ibambe ke mntandam. Amen. So the pillars of the outer court in the tabernacle. Intsika lena yentendelezo Zomnquba. Zomnquba. Kwintente yokuhlangana. Kwintente yokuhlangana. Were 5 cubits apart. Zazinhlanu ki-cubits. Amen. Ikubhide. Amen. Funeka when ufunda iBhayibhile ube neBhayibhile xa ufuna ungafunda iBhayibhile English ka have the English Bible and Xhosa Bible. Then you'll know names. Amen. Amagama words ngolula ngolu hlobo. So they were 5 cubits apart. Zazinhlanu ke. And 5 cubits high. Nezinhlanu ziphezulu. Amen. Ukuphakama kaloku not phezulu. Xa usiphezulu on top now ukuphakama. Amen. We found that on the book of Exodus 27 verse 9. Sifumana pha kwincwadi kaExodus 27 verse 9 up to verse 19. Amen. And then there are 5 titles given to our Lord in Isaiah 9 verse 6. Zinhlanu ke itayitile ezinikwe uThixo wethu. Kwincwadi kaIsaiah chapter 9 verse 6. Kwincwadi kaIsaiah ke chapter ngu9 verse ngu6. Let's read it. Chapter 9 verse 6, we are going to find it. There are five titles that are given our Lord in Isaiah chapter 9, verse number 6. Amen. We're on number 5. Read it for me. Isaiah, it says, "And his name will be called Wonderful." Number 1. Will be called Wonderful. Number 2, Counselor. Number 3, Mighty God. Number 4, Everlasting Father. And the last one, Prince of Peace. Amen. There are only 5. Amen. It's wonderful. Wonderful. Amen. Kumangaliso. Number 2, Counselor. Umcebisi. Number 3, Mighty God. Thixo oligorha. Number 4, Everlasting Father. Usonini nanini. Number 5, the Prince of Peace. Umthethelelo woxolo. Those are the 5 titles of our Lord. Funeka ke uzazi namhlanje. How many titles that our Lord anazo in the book of Isaiah 9 verse 6? Zintlanu. Amen. Even when you pray, Naxa uthandazayo, sometimes you must mention those 5. funeka ke Yabona. uyayibiza le lesi sihlanu. Oh, my counselor, I come to you. Wonderful, I come to you tonight. Mighty God, you are worthy to be praised. Everlasting Father. We have again, ngoku, there is something that is happening in the realm of the spirit. Kukho into eyenzekayo phaa kwamoya. Because you are calling all the 5 titles Kuba ubiza la magama amahlanu that are given to him in And the then book of let's continue. Isaiah. Masiqhube. Jesus is 5-letter word. uYesu ke igama lakhe linamaleta ezinhlanu. Amen. Only 5. Zinhlanu. The same Jesus Lo Yesu mnye is having 5 titles. unayo ke itayitile Andingathandi ndiva ke, ndifikile number 5. He's having 5 titles Uneetayitile ezinhlanu. and he's having 5-letter word in Aphinde his abe name. ne leta ezinhlanu phaa egameni lakhe. Is J Ngu-J. number 1. Number 2 it's E. Kwesibini, ngu-E. Number 3 S. S. Number 4 U. U. Number 5 S. S. Amen. Praise God. It's only 5 letters. Zinhlanu So ezileta. now bazalwane, it makes us to understand our God when it comes to number 5. Isenza ke simqonde uThixo wethu xa siya kweli That number 5. now starting from today, Ukuqala namhlanje we know that our Jesus siyamazi uYesu wethu is having 5 titles. ubana uneetayitile ezinhlanu. That when you read the book of Isaiah chapter 9 verse 6. Apho ke xa ufunda incwadi kaIsaiah And chapter the 9 same verse Jesus lo Yesu mnye is having 5-letter words. unawo ke amaleta So his amahlanu. name is built upon 5-letter word. Igama lakhe Amen. lakhiwe ke ngezileta zinhlanu. And now when we see now again Xa siphinda sibona in the Bible, apha eBhayibhileni we found David. sibona uDavide. David chose 5 smooth stones uDavide ukhetha amatye amahlanu before going to fight Goliath. phambi kokuba alwe noGoliath. He's choosing 5 stones. Ukhetha amatye And amahlanu. Jesus is given 5 titles. uYesu lona unikiwe iitayitile zantlanu. And the name of Jesus is having 5-letter words. Igama likaYesu ke lona lineeleta On the book of ezinhlanu. Samuel chapter 17 verse 40, Kwincwadi leyo ke the Bible says ithi iBhayibhile he chose for himself 5 smooth stones wazikhethela ke amatye amahlanu before he faced Goliath. phambi kokuba ajongane Because noGoliath. number 5 Kuba unumber 5 is when you are calling the name of Jesus. kulapho ubiza igama likaYesu. You don't hear me. Anindiva. It's number when you talk about number 5, Xa uthetha ngonumber 5 it's when you are revealing Jesus. kulapho utyhila uYesu. uYesu. Because in order for them to know Jesus, Uba ke bona bamazi uYesu, we must always go to number 5. funeka ke hleli siya kunumber 5. Now he chooses five stones. Ukhetha amatye amahlanu. Why he chooses five stones? Kutheni ekhetha la matye We nje? said there are five titles of Jesus Sitshilo ke sathi zintlanu iitayitile that he has been zikaYesu given on the book of Isaiah chapter 9 verse 6. apho anikwe zona phaa And Jesus is five letter word. uYesu ke lona uneeleta ezintlanu. And this thing provoked David Le nto ke yaprovoke and uDavide, caused David not to choose one stone, yamenza uDavide angakhethi ilitye linye, not to choose two stones, angakhethi amabini, not to choose 10 stones. hayi ayelishumi. He chooses only five stones Wakhetha amahlanu odwa because he understands the revelation of number 5. kuba waqonda isityhilelo sikenani unumber 5. Remember, Jesus Christ Khumbula uYesu Kristu is the chief cornerstone. nguye ke uchief cornerstone. And David chose five stones. uDavide lona wakhetha So amatye that, amahlanu. because in other words, David, Ngamanye amagama he uDavide lo chooses Jesus ukhetha uYesu when he was about to fight Goliath. ngoku wayezokulwa Because when you noGoliath. talk about number 5, Kuba xa uthetha you ngonumber are 5 talking about the name of Jesus. uthetha ngegama He likaYesu. chose five stones Ukhethe amatye amahlanu because the name of Jesus kuba igama likaYesu is having five letter words. linama Now, leta and ezinhlanu. Jesus NoYesu lo is the chief cornerstone. nguchief cornerstone. Isaiah 2 verse 20, Isaya ngu-2 ivesi ngu-20 it says, uthi, having been built on the foundation of the apostles, having been built upon the foundation of the apostles ekhiwe ke pha esikelweni sa and the prophets, sabaprofeti, Jesus Christ himself uYesu qobo being the chief cornerstone. engu-chief cornerstone. Amen. So David was having a revelation. uDavide wabonakalisa isityhilelo. He was having a revelation Wayenesityhilelo of number 5. sona number 5. Amen. Amen. So when you are on day number 5, Xa ukusuku lesihlanu you must know it's the day where we are about to reveal our funeka King. uyazi ukuthi lusuku apho funeka Number 5 utyhile. stands for revealing our Jesus. Unumber 5 lona umele ukutyhila Psalms uNkosi wethu. 118 says, Ndumiso ke 118 uthi. verses number 22 and 23. Amen. Verses number 22 and 23. Ivesi ngu-22 to 23. The stone which the builders rejected Ilitye apho abantu bengalifuni has become the chief cornerstone. lilo ke i-chief cornerstone. Amen. Amen. Jesus was rejected, uYesu lo wayengafuni, but he was the chief cornerstone. kodwa wayeyi-chief So, cornerstone. the reason that David won the battle between him and Goliath, Isizathu sokubana uDavid anqobe impi yakhe because he phakathi didn't reject the stone, kuba zange alingalifuni he ilitye. chose the stone. Walikhetha ilitye. Amen. Amen. So, we are continuing. Siyaqhuba. Jesus took five loaves uYesu wathatha iilofu zantlanu and fed the 5,000. watyisa i-5000. Hallelujah. Amen. Hayi bona ikhona kodwa bazalwane. Khanindivumele ndiqhube lo number 5 ingathi animva. Jesus chooses five loaves. uYesu ukhetha iilofu ezintlanu. We're still on number 5. Sisekunumber And 5. fed the 5,000. Watyisa i-5000 yonke Five yabantu loaves. ngeelofu Not ezintlanu. 6,000. Hayi He 6000. fed 5,000. Wadlisa It's i-5000. 555. Ngu-555. Because he's about to reveal himself now. Kuba uzotyhila yena. Amen. We don't need 4,000. Asidingi We 4000. don't need 10,000. Asidingi I have 10,000. five loaves. Ndine 5 loaves That is having the five letter word. Ezinazo ke ezi leta zintlanu. I'm going to provide to the 5,000 Ndizawunikeza kwaba bantu bayi-5000 because there is a mystery behind number 5. kuba kunemfihlakalelo kulo number Before 5. Jesus do a miracle, Phambi kokuba uYesu enze imimangaliso, he must bring up number 5. funeka aze nonumber 5. Because when he brings Bringing up number five, Xa eza no-number 5, you must know there is something that is going to take place. funeka uyazi kunento ezawuthatha Because indawo. number five Kuba unumber 5 is revealing our Creator. utyhila umdali wethu. Now he took five loaves Wathatha ke ezilofu and zinhlanu, fed the 5,000. wadlisa i-5000. We found that on the book of Matthew 14, Siyifumana phaa kwincwadi kaMateyu 14 verse number 17 verse ngu-17 up to 21, uyotsho ku-21, where Jesus was feeding 5,000 apho uYesu wayesondla i-5000 with five loaves. ngeelofu ezintlanu. It is impossible according to men, Akwazeki ke ngokomntu, but it is possible kodwa kuyenzeka when we understand and have the revelation of number five. xa siqonda ke sityhilekelwe ngonumber 5. If we say number five reveals God, Uba sithi unumber 5 utyhila uThixo, the same Jesus who took five loaves of bread. lo Yesu mnye wathatha izonka The zazintlanu. Bible says in John 6, verse 48, Ithi incwadi kaYohane 6 He is the verse bread 48, of life. usisonka sobomi. Amen. Amen. He took five loaves. Wathatha izonka zantlanu, In fact, he was giving them his name. wayebanika igama lakhe kahle Amen. kahle. He didn't take six loaves. Akathathanga izonka He took only five. uthathe zantlanu. Because he was trying, in other words, he was giving them Jesus. Ngamanye amazwi ke wayebanika uYesu. Because uthi in the chapter 6 of book of John, Uthi phaa kulaa ncwadi I am the bread of life. ndisisonka sobomi. Eat my body. Idla umzimba wam, Because I am the bread. kuba mna ndisisonka. Amen. Amen. If you can eat my bread Uba ungatyi isonka sam and break my bread, you'll usiqhekeze, never be hungry again. soze uphinde ulambe. Because the bread, the body of Jesus, Kuba umzimba kaYesu lo is the bread of life. sisonka sobomi. So, in other words, when you don't have food at home, Ngamanye amazwi xa ungenakutya ekhaya, you must go back and have a revelation of number five funeka ubuyele ube nesityhilakalelo sonamba and 5, remind the poverty that you're facing. Ukhumbuze indlala le ujongene You nayo. cannot stand on my way Uba ukwazi ume endleleni yam, because I have a revelation of number five. kuba mna ndinesityhilelo sonamba 5. He is the bread of life. Usisonka sobomi. The sun will not go down while I'm still hungry. Ilanga ke alizukwehla My ndisalambile. God will provide. UThixo wam uzonikeza. Even if it's in the end of the month, I don't see money Noba ke kukuphela kwenyanga ndiyibona imali, because of the problems that I'm facing. ngeengxaki endijongene nazo. Because of tonight, I have an understanding of number five. Namhlanje ebusuku ndinako ukuqonda I have a revelation of number five. Yesityhilelo sonumber 5. My God will provide. UThixo wam uzonika. So if you're facing enemies, Uba ujongene neentshaba, just took only five stones. thatha nje amatye amahlanu, He will fight for you. uzokulwela. Because David was a small boy, UDavide wayeyinkwenkwana untrained soldier. engatreyinwanga, He have no experience with the wars. engenayo ke ne-experience. He was only taking care of the sheep of his Wayejonga father. nje izinto He amadlelo never been in a war before. zange abe sempini ngenye imini. But and the soldiers who have experience of being in the war, Kodwa ke amasoja akhe ayiva indaba they yempi, took a back seat bathatha indlela mva with their weapons. nezikhali zabo. They were afraid. Babesoyika. But a young boy Kodwa inkwenkwana have no experience. engenanto When you look at his CV, xa ujonge esivini you yakhe, found no experience awuboni that lwazi David was been in a war. uba uDavide lo wakhe But he wasempini na. chose only five stones. Wakhetha amatye When you amahlanu. choose five stones, Xa ukhetha amatye you are amahlanu, choosing Jesus. ukhetha uYesu. He will fight for you Uza kulwela. when you face enemies left and right. Xa ujongene The neentshaba, Bible says iBhayibhile in the book of Deuteronomy 28, phaa kwincwadi kaDeuteronomy they will come in one way bazawuza ndlelanye and flee from you in seven directions. babaleke ngeendlela The ezisixhenxe. Bible says, Ithi iBhayibhile, I will make your name great. ndiza kwenza igama lakho libe They will likhulu, fear you baza koyika because of my name. ngenxa yegama lam. Five stones. Ngamatye Now mahlanu. David was able to fight Goliath, uDavide wakwazi ukulwa fighting a noGoliathi. strong man. Elwa nendoda Was very eyomeleleyo. strong. Wayomelele. He's been in battles since he was young. Wayesezimpini esemncinci. Amen. He was a strong man. Wayindoda eyomeleleyo. He never lose any battle. Zange kahluleke kwasempini He leyo. faced David, Wajongana noDavide who don't have experience. ongenalo nolwazi. But David Kodwa uDavide was carrying the five stones. wayephethe amatye He was carrying amahlanu. Jesus. Wayephethe When you uYesu. read that book of Samuel, Xa ufunda laa ncwadi you will kaSamuel hear David says, uzamva uDavide esithi "Goliath, you come to me with a sword, Goliath uza kum ngesikhali but I come to you ndiza kuwe mna in the name of Jesus, in the name of God, of the Lord." ngegama likaThixo. But he was carrying five stones. Wayenamatye amahlanu He was esandleni talking about sakhe. those five stones. Wayethetha ngala He didn't say, "I come to you with five stones." Akathi ndiza kuwe He said, "I come to you in the name of the Lord." Uthi ndiza kuwe negama And likaThixo. while the Goliath was laughing at him, Ngoku kuGoliath ehlekayo he was busy preparing the stone. ematasatasa elungisa The ilitye. time he was preparing the stone Ngelaa xesha elungisa ilitye is a sign of prayer and lifting hands. yimpawu yomthandazo When we pray, we lift up hands. Xa sithandazayo siphakamisa It's a izandla. sign of that we are connecting with heaven. Yimpawu yokuba sinxulumana namazulu. We are no longer using the powers of this world, Asisasebenzisi amandla but you are ehlabathi. connecting to the Oh, divine Jesus, power. sinxulumana namandla amakhulu. Why? And the David Goliath was a strong man. uGoliath ke wayindoda No eyomeleleyo. sword was able to kill Goliath. Akho sikhali ke sasikwazi ukubulala uDavide. His helmet uGoliath. was opened here on the forehead for so many years. Isigcina-ntloko sakhe ke sasivula nje apha. He was having an iron helmet. Wayenesigcina-ntloko. But here the helmet was, the forehead was open here. Isigcina-ntloko ke esi All these sasivulekile apha years. efumzi. And while Yonke le minyaka. all these nations were fighting them, Onke ke la mazwe they elwa were not nabo. able to recognize that the forehead is open. Abakwazanga ukuqaphela uba ibunzi Because eli that livelile. forehead was not open for anyone. Kuba elaa bunzi But that lalingavelelanga forehead wonke was umntu lo. waiting for David while David was still a baby. Jesus. Elaa bunzi ke lalilindele uDavide ngoku There are wayengumntwana. demons that are tormenting your family. Kukho ke amadimoni But there is a place that God has kept for you for so many years for you to kill that Goliath. Kwindawo ukuThixo ayibekileyo ukuthi wena ube ubulale eza. It's you who's going to stop the curse in your family. Nguwe ke uzonqanda iziqalekiso. You need to take these five stones. Funeka uthathe la I'm matye done with amahlanu. number five, Bazalwane. Ndigqibile ngonumber Number five. six, the last one, and then you go home. Unumber 6 ke yokugqibela. The number six Unumber 6 lo is man's number. linani lomntu. Somebody say amen. Amen. Man was created on the sixth day. Umntu lona wadalwa ngosuku lwe-6. Amen. Amen. Six standard. Amen. Six is standard. So grumbi imiziqwatha. Ayisengawo laseJoburg. Itep le. Amen. Amen. So man was created on the sixth day. Umntu ke wadalwa ngesuku lwesithandathu. Genesis 1 verse 27. Genesis ngu-1 verse You'll read it ngu-27. at home. Uzoyifunda ekhaya. 6 days were mark the number of men's labor. Amen. Number 6, iintsuku ezisithandathu zaphawulwa ukuba ibe zintsuku umuntu asebenza ngazo. Amen. According to the Bible, we found that on the Exodus uma sithiwe siyosenza zonke ezo zintandathu kodwa ngomhla wesixhenxe ugcine ngoba imini engcwele. Amen. That's number 6. Well, number 6 ngokamhlosi bazalwane. Hoping by you get me. Amen, bazalwane. Amen. Ngiyathemba ukuthi So niyandiva. we found that on the book of Exodus 16 verse 26 16 verse 26. and the book of Exodus 20 verse 9. Incwadi kaExodus 20. Where the Bible Verse 9. says, 6 days you shall labor and do all your work. Kwesuku lwesithandathu ke uzozisebenzela. Amen. You also found that on the Exodus 23 verse 12. Phaa kwincwadi kaExodus 23 verse 12. And then you also found that on the book of Exodus 34 verse 21. Ncwadi Amen. kaExodus 34 verse 29. Let's continue with number 6. Masiqhube ngenani Goliath was 6 cubits tall. uGoliath lona wayemde iintshi eziyisithandathu. Amen. He was a tall man Wayindoda ende like Sister Mejani and njengosisi Mejani Sister Nobelungu. nosisi Nobelungu. When you see Sister Nobelungu and Sister Mejani, you must say, "Oh, nabo Goliath base Bethel." Konomgoli. Xa umteketisa uthi nomgoli. Chini uthi kuthiwa sithi goli goli nje uSister Goli goli must go. Yo, ngizokubetha wena. Ngizokubetha. So we found that on the first Samuel chapter 17, Sifumana phaa kwincwadi kaSamuel yokuqala chapter 17, chapter ngu-17 verse 4 to 7. ivesi ngu-4 uyotsho ku-7. Amen. That Goliath was 6 cubits tall. Ukuba uGoliath lona wayenee-intshi ezisithandathu ukuba Ikubite. Amen. He wore 6 pieces of armors. Wayenxiba ke iarmor Izikrweqe ezintandathu. Izikrweqe ezintandathu. Amen. It says on verse number 7. Itsho ke phaa number No, 7. Wakhona injonga lo sigqibileyo. And on verse number 7, it's coming from the verse number 7, mama. First Samuel chapter 17, verse number 7. And then we go home. And this is the last one, bazalwane. Next week's Wednesday, sihleli ku 7. Lo nimthandayo siqala kuye 7, 8, 9. Next week Wednesday. Sivele bantu benkosi. Siku 7, 8, 9. All right. Funda ke simatch mama verse 7 pa. 17 verse 7. Uluthi lwentshuntshe yayo belingangoqala nje. Funda. Yes, uqala right. Uluthi lwentshuntshe yayo belingangomthi wabaluki. Intsimbi yentshuntshe yayo ibizishekele ezimakhulu 600 esinyithi. Kuhamba umphathi wephaka phambi kwayo. Kuthathwa the weight of his spears. Amen. Kuthethwa ke His spear's head. Yebo? intloko yesikhali esi sakhe. Weighed 600 shekels of iron, intsimbi. Into enzima leyo. Yho. Amen. Into ukuthatha le engine yami uyifake bese spear uGoliath uyibambe nje yena. So he was a strong man, Wayindoda but he was eyomeleleyo. defeated by a young boy Kodwa ke wehluleka inkwenkwana nje who was carrying 5 stones. eyayiphethe amatye amahlanu. Amen. So Nebuchadnezzar, we are continuing. Nebuchadnezzar set up an image. uNebukadnezare ke wabeka umboniso. Mfanekiso. 6 cubits high. 6 cubits ukwenyuka. 60 cubits, ikubhite ezi-6, 60, sorry, ubude. Amen. 60 cubits high. Ikubhite ezi-60 unyuka. And 6 cubits wide. No 6 cubite ke. Amen. Bubanzi. Now let's notice this, bazalwane. Masiqaphele lento. We said number 6 is the number of men, and it Sithe unumber 6 lona ngowabantu. Xa uthe number 6 kwenziwa umntu. Amen. That's why sasingo 2006 sasitsho kwi night prayer. Qala nje unyaka sithi number 6 kunyaka ukwenza umuntu. Wangithetha ngo number 7 niyamazi, number 5 niyamazi, unumber 6 yena xa ufika uthi kwenziwa umuntu. That's awuthi ungena nje qoma when you have understanding of numbers. Xa It's unoqonda easy ke for you kwamanani to unantsika. Amen. kulula kuwe. To understand it, because each year have a meaning according to the Bible. Njengoba siku Nyaka nanyaka ke 2023, unentsingiselo. 2024, number 2024, number 24. Unani lona It's having a 24? meaning according to the Bible. Unentsingiselo apha Amen. eBhayibhileni. Sizophula ke pha ube khona pha eholweni. Sabe siyophula lana. Sichaza uba lo nyaka usiqhuba njani. And don't forget every prophecy that God has spoken. On Sulibala crossovers. ke isiprofeto esithethwa nguThixo ngala kobusuku. So you can go and visit the YouTube and listen to all the prophecies that God told us when we start the year, and you'll find out most of them, they have been fulfilled. We weakness. She's working now. He was one of the people who said, "Bafuna usinantsika." Amen. We talk about such it's a year. Do you still remember ngunyaka ntoni lona? Hey, abundance. Amen. It's a year. Amen. Nintsi into esizivulileyo lo nyaka. Praise God. Qha yile nto uba xa sesivunile siyalibala uba besikhe sayithandazela lesi sinayo. Nantsi iproblem. Lesi sinayo siyayithini? Sayilibala. Hey. Imnandi iBhayibhile. Mnandi ukholwa, mnandi ukhonza. Uyabona bazalwane, uba sinoyigcina ohlobo, sibe inkonzo focus ezwini. Sibe inkonzo, sithanda ukukhonza. Uyosiphosa iincuku. Khona abantu abaya ezinkonzweni for iincuku. Uzosiphosa ezo nto. Sibe ngabantu abafuna ukugcwala ilizwi. Amen. Let's keep it like that even Masigcine when we're at kanjalo. homes. Amen. Naxa sisemakhaya. Now, Nebuchadnezzar set up an image 60 cubits high and 6 cubits wide. Remember, number 6, the number of men. Khumbula ke sithe And then- inani lesithandathu linani lomntu. Amen. Man was created on the sixth day. Umntu wadalwa ngosuku Wenziwa umntu. lwesithandathu. Now, in order for him to make an image, Uba ke akwazi ukwenza umfanekiso, people must be able to see something that is similar to them. Funeka abantu babone into efana nabo. You don't hear me. Anindiva? When God was creating man, Uba uThixo ke edala umntu, he said he formed a man according to his image, wadala umntu ngokomfanekiso wakhe, likeness. Ngokomfanekiso So- ngokufana naye. He created man and then God was able to see him. Wadala umntu, uThixo wakwazi ubona yena. Amen. It make that thing to qualify to be God. Le nto ke yenza ukuba uvunyelwe uba ube That's why nguThixo. when you read the Bible, it always when you talk about God, Yiyo loo nto xa ufunda will iBhayibhile, found xa that- uthetha ngoThixo, God, the word God having a capital letter G. eli gama lithi God They will tell you at school that when you say a capital letter, xa ubona unobumba omkhulu, you must take a note. funeka uqaphele. Amen. And then you'll find that when sometimes he's talking about God, he will say he. Xa ithetha ngoThixo ke uzawuthi yena. Amen. He. Amen. So now Nebuchadnezzar, the king Nebuchadnezzar, need to trace something that will be similar to a man. UNebukadnezare ke ikumkani You don't hear me. wafika I'm going somewhere. into Because you efana said nomntu. number 6 is the number of men. Ndithe ke unumber 6 Man was created on the sixth day. Umntu wadalwa ngesuku So lesithandathu. in order for this image, Uba ke lo mfanekiso amen, to qualify to be God, avunyeleke ukuthi ube nguThixo, man must be able to see them in this image. Funeka ke umntu abone yena kulo Siyamkhumbula mos mfanekiso. lantsika phayana ngokwakho ethatha ityeya kaThixo. Amen. Ayohlala ayovalelwa noDagon. Wophuka izandla. Wophuka ntoni? Wobetheka pha because funeka yenziwe ifane ibe nobu ubone into ba similar to a man. But ke ngoku if what the king made is similar to a man, Uba le nto yenziwe kukumkani yafana nomntu, which means the power that is upon man ithetha ukuba amandla asemntwini is above to this image. aphezu kwalo mfanekiso. Because it is a man who have created that image. Kuba ngumntu lo wenze lo So man mfanekiso. must be able to see him to this image. Umntu ke funeka akwazi ubona yena kulo mfanekiso. Same applies to God. Yafana ke He is the nakuThixo. one who have created us. Nguye owasidalayo. He must be able to see himself in this. Funeka akwazile ukuba Amen. azibone. Praise God. So he used those 6 cubits and Wenza- 60, amen, cubits because he must use number 6 in order to make this thing to be similar of a man, because a man was created on the sixth day. Amen. That is in Daniel chapter 3 verse number 6. Ncwadi So kaDaniel 3 verse 6. iikubhite efanele zisetyenzisiwe funeka zingambhudu number 6. Amen. Now, and six kinds of musical instrument played. Neentlobo ke ezintlanu ze sounds inxilongo. Amen. Instrument is inantsika izixhobo zomculo. Amen. Amen. Izixhobo zomculo. Choose indidi indidi zezixhobo zomculo. Uthetha ngepiano, uthetha ngesaxophone, njalo njalo. Amen. So there were six kinds of musical instrument played. Zaziyi-6 ke iindidi zezixhobo zomculo ezaziziwe. Amen. Because he understand, mamela bazalwane, the numbers in the Bible are very important. Amanani ke ebhayibhileni While you are abalulekile. Reading that, umve that the king created and said what makubekho zibe six, there was a purpose because Kwakukho remember, injongo. If you can come to the church while you are broken, you are down, you are dead spiritual, Uba ungaza enkonzweni ke apho phantsi unxunguphele, the only thing that will restore you, into eza kubuyisela it is the praise and worshiping God. Kukudumisa nokuzukisa So he uThixo. understand that those six instruments Wayiqonda ke ukubana are able to rebuild a man. Ziyakwazi uphinda zakho umntu. You don't hear me. Anindiva. To denote the time to worship the image. Amen. So they must play those six. We found that on chapter number 3, book of Daniel, verse number 5. Can you read it for me so that we can know those six instruments? Amen. That the Bible is talking about. Amen. And then we are going to close. Amen. Verses number 5, Daniel chapter 3, verses number 5. 3 verse 5, that at the time you hear the sound of the horn, flute, harp, lyre and psaltery in C. So there are six. Amen. Fundele mama. Ixesha enithe neva ngalo izwi lesigodlo nelembande nelekitare nelomrhubhe nelohadi nelogwali nelezinye iintlobo. We have six. But I mentioned them. Sithandathu ezicaphulweyo apha. Amen. Amen. The number of Antichrist Inani likamchisi Kristu is 666. Ngu-666. We found that on the Revelation 13, verse number 18. Sifumana kwincwadi yezityhilelo 13 Because verse he's 18. there to deceive a man. Ukhopha ukukhohlisa umntu. May God richly bless you. UThixo anisikelele.